Amakuru mashya ku gisirikare cy'u Rwanda ni ukuvuga ngo amakuru mashya muri RDF nuko abajenerali b'abasirikare basaga 1300 bashyizwe mu kiruhuko cy'izabukuru. Kagame yemeje icyo cyemezo. Perezida wa Repubulika y'u Rwanda akaba n'umugaba mukuru w'ikirenga mu Rwanda Paul Kagame yemeje ishyirwa mu kiruhuko cy'izabukuru abasirikare batandukanye muri RDF. Iki cyemezo kireba abasirikare bakuru mu mapeti atandukanye harimo n'abajenerale. Inkuru irambuye nk'uko byatangajwe, abasirikare bagiye mu kiruhuko cy'izabukuru barimo abari ku rwego rw'abajenerale, abofisiye bakuru, abofisiye batoya ndetse n'abandi bafite amapeti mu ngabo z'u Rwanda. Mu mazina yavuzwe harimo Major General Manuel Bayingana, Major General Vincent Gatama na Major General Albert Rurangwa. Iri hinduka riri mu rwego rw'imiyoborere y'ingabo, aho abasirikare bamara imyaka runaka mu mirimo yabo bashobora kujya mu kiruhuko cy'izabukuru hagategurwa abandi bazabasimbura. Niki ubona kuri iki cyemezo cyo gusezerera aba basirikare bakuru? Andika igitekerezo cyawe muri komenti, ukande subscribe kuri Rwanda Flash TV kugira ngo ukomeze ubone amakuru agezweho. Yari Rwanda Flash TV hamwe na Jeff wa Jeff. Tubibutse ko tubafitiye amabati meza y'ubwoko bwose ku biciro bitoya, kandi tubafitiye n'ibibanza byiza biri muri Gasabo, Ndera, Akagari, Rudashya, ibibanza bikora kuri kaburimbo, ibibanza byitaruye kaburimbo, kandi biri ahantu heza hatari mu manegeka, ahantu hageze site. Ciao ciao.